Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Feast Day of Saint Joachim and Anna ci-in ah Misiangtho Joachim le Anna i pawi ni, nu le pa pawi ni in ah hong ciaptehsak hi. Tua manin tuni bang thu gen nuam ka hiam cih leh hih nu le pa pawi a piankhiatna thu, tua khit ciangin ah nu le pate tungah bang hangin zahtakna pia ding ci-in ah nu le pa tungah zahtakna piak ding a kisamna thu le a thumna ah nu le pate in ah tate tungah pattah ding a kisapna amaute i vaipuakte ci-in ah hih nam thum tawh hong gen nuam ing. Misiangtho Joachim le Anna pen kuate hiam cih i et ciangin ah a masa pen in ah amah pen Tonu Maria i nu le pate hi in ah Topa Jesuh i a pi le a pute ahi uh hi. Tua manin amaute pen in ah tanglai pekin ah amau tawh a khangkhawm mite in ah zong na zahtak in ah nupa hoih in na ciamteh hi. Tua manin amaute tungah zahtak piakna amaute i pawi ni pen first century ci-in ah AD kum 100 hun pek panin ah kipan in ah na kibawl in ah a tuamtuak in ah na kibawl hi. Ahi zongin ah AD 1584 kum panin ah Misiangtho Anna pen the patron saint of women ci-in ah nupite khempeuh a makaih ding misiangtho, nupite khempeuh i a etteh ding misiangtho ci-in ah kiciamteh hi. Tua khit ciangin ah Misiangtho Joachim pen the patron saint of father ci-in ah hih pate khempeuh i a etteh ding misiangtho le pate khempeuh a makaih ding, lam a lak ding, a huh ding misiangtho ci-in ah patron saint in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah tua kum panin ah i et toh ciangin ah amaute a pawi ni pen a kibang in ah kibawl in ah, hih a ni khen nawn lo in ah amau nupa ahih manin ah Pasian in pumkhat a gawm ahih manin amaute pawi ni zong nu le pate tungah pawi na kimen bawl ding ci-in ah July kha 26 ni pen Misiangtho Joachim le Anna te pawi ni in ah kiciamteh hi. Tua manin ah pawlpi calendar sungah AD 1738 kum panin ah kipan in ah biakpiakna hun sung calendar thungetna kum ah hih Joachim le Anna i pawi ni dingin ah kiciamteh in ah tua panin ah eite in ah nu le pa pawi in ah zong a bawl i hi hi. Tua ahih manin ah hih bang hangin ah nu le pa pawi ci-in ah bawlkhawm i hi hiam cih leh Misiangtho Joachim le Anna pen pumkhat ahih manin Pasian in a gawmsate kuaman khen kei ta in ci-in ah amaute in ah pumkhat nupa khat ahih manin ah nu le pate i etteh ding tuak ahih manin tua khit teh eite in zong i nu le i pate it zawk muhdah zawk cih nei lo in ah a nih in ah i zahtak ding Pasian i a deihna tawh kituak in ah pawlpi in zong hoihsa ahih manin ah hih nu le pa pawi pen a kibang in ah hong bawlsak ahi hi. Tua ahih manin ah tu in ah eite in ah nu le pa tungah hih Misiangtho Joachim le Anna pawi i bawlna thu, nu le pa pawi i bawlna thu i thei khin hi. Tua ahih manin ah hih misiangthote pawi hong tun ni, nu le pa pawi hong tun ni sialsial in ah nu le pa tungah zahtak piakna i nei a, nu le pa tungah letsong piakna zong kinei phadiak in ah tua bek tham loin nu le pa tung panin ah thupha dawhna zong i nei thei hi. Tua ahih manin ah hih mun santak ah i et ciangin ah a sisate zong zahtak piakna kinei thei a, a sisate a dingin zong thungetsakna, Missa biakpiakna zong i nei hi. Tua ahih manin ah nu le pa i cih ciang si ta leh hing ta leh nu le pa a nei khempeuh in ah hih July kha 26 ni in ah i nu le i pate tungah zahtak piakna le itna, lahna, thupha bawlna, letsong piaknate i nei ding kisam hi cih pen pawlpi in zong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah nisim in ah nu le pa pawi bawl zo leng hoih mahmah hi. Ahi zongin ah nisimin i bawl ding haksa ahih manin ah pawlpi in ah kum khat in a tawm pen khat vei peuhmah bawl hamtang ding ci-in ah a thupi phadiak a bawl ding ni in ah hong ciaptehsak hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua khit ciang a nihna ah nu le pate tungah zahtak piak nading bang hangin kisam hiam cih kikum leuleu le hang. Nu le pa tungah zahtak piak ding pen thupi mahmah ahih manin ah Pasian mahmah in zong Pasian thukham sungah nam khat in ah na nu na pa zahtak in ci-in ah nu le pa i zahtak nading thu hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa zahtakna i cih pen ei Khristiante bek tham lo in ah Khristian ahi lo dawi biate nangawnin zong a nu le pa na zahtak hi cih zong i theih ding kong deih hi. Tua ahih manin ah en pak le hang Sente bangin zong Khristian ahi lo hangin ah a nu le a pa zahtak in ah a sisate a nu le a pa, a pi le a pute han zongah va pai in zahtak piakna zong va bawl thei a, tua bek tham lo in ah tuate tung panin ah thupha ngetna, thupha dawhna cin zong amaute na zong na bawl thei hi. Amaute ngeina tua bang na nei hi. Nu le pa zahtakna thupit zia. Tua ahih manin ah nu le pa a zahtak mite a ngah ding thuphate zong Lai Siangtho Sirak Lai Siangtho sungah ahi zongin, Paikhiatna Lai Siangtho 20na sungah ahi zongin, Efet Lai Siangtho a lian 6nate sungah en leng zong tampi tak kimu thei hi. Nu le pa a zahtakte in ah leitung luah ding ahi zong, thupha ngah ding ahi zong, khansau ding cih bangin ah thupha namkim a ngah dingte pen hih Lai Siangthote sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah nu le pa a zahtakte in ah bang phattuamna ngah ding cih zong i thei khin a, ei i Zomite mahmah in zong Khristian i hih ma nangawnin ah nu le pa thumang a nah lawh pek ci-in ah nu le pa thumangte i a ngah hamphatna thuphate tampi tak i thei hi. Tua ahih manin ah tu hun ciangin ah ei khangthakte sungah khat veivei cun ah tuahsiatna zong tampi om thei a, innkuan sung kikhenna, nopsak lohna zong tampi a om ciangin ah hihte en kikkik le hang khat veivei nu le pa i zahtak loh hang zong hi thei ding hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah nu le pate tungah zahtak piakna i neih kim zawh nang hanciam ni ci-in ah tuni a thakin hong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah a thumna ah nu le pate in ah tate tungah i bawl ding, sep ding thute zong, i vaipuak dingte zong i phawk ding hong theisak nuam ing. Bang hangin ah Misiangtho Joachim le Anna pen hih amau pawi kibawl a, nu le pate pawi dingin ah kibawl, kiteel hiam, the patron saint ci-in ah nu le pate a makaih ding, nu le pate a etteh ding misiangthote in kiteel hiam cih i et ciangin ah a tanu Tonu Maria hang ahi hi. Tonu Maria pen Pasian in a teeltuam numei hi mah taleh a nu le a pa i pattahna nuai panin ah a nu le a pa i lamlahna zui-in a khangkhia numei khat hi ding hi cih pen pawlpi in zong um in, mipil misiam khempeuh in zong a nu le a pa i pattahna a hoihna hang zong hi ding hi cih um in ngaihsun ahih manin ah ama i nu le pate pen tate a pattah siam in ah a teel ahi hi. Tua ahih manin ah ei nu le pa a semte khat ciat in zong ngaihsun le hang, nu le pa a semte taleh nu le pa dinmun a om, pawlpi lam panin ah makai siate taleh kumpi lam panin zong kumpi nasemte hi taleh hang, tuate in ah i tate ci ni, i tunote limtakah i makaih ding kisam hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah i pawlpi mahmah in zong eite pen i suah pan kipan i sih dongin ah nu le pa zahtak zia ding, i sep i bawl dingte pen i sep theih zahzah i neu a kipan i sep dingin ah hong hilh in, i calendar sungah zong en le hang, kum khat in ah tua ni pen nu le pa zahtak ding, tua ni pen nu le pan zong tate a ding pawi bawlsak ding cih ahi zongin, tua ni tua mi siangtho pawi, tua ni bang hih ding ci-in ah i sim ding Lai Siangthote, i thunget dingte zong a ban a ban in ah pawlpi in hong koihsak hi. Tua pen i pawlpi in ah leitung a ding bek hi loin vantung gam i tun dongin ah lam a hong lak a hoih pawlpi ahih manin ah hih bangin ah i zuih ding thute a banban in ah koihsa, gelsa in ah a hong nei ahi hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah ei nu le pate in zong i tate i pattah ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah ei Zomite bangin ah i tate i pattah ciangin thu dong ngei lo, hehpih huaisa ahih manin ah inn a na sawl ngei lo, a neu a kipan a puan sawpsak, a kuang silhsak, nasep sawl ngei lo ahih manin ah i tate pen nungak ta, tangval ta, an huan thei lo, puan sawp thei lo, thadah in ah, hih thadahnate koi pan a kipan hiam? Inn panin ah nu le pate i pattahna hang tawh, lam hoih lo i lahna hang tawh a thadah zong hi kha ding hi ci-in zong nu le pate tungah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah hih pawlpi in ah ei a tate thuzui mite i zuih ding, i neu a kipan i sih dongah i zuih ding ka lianna sungah a tih ciat kang koihsak mah bang nu le pate zong i tate pen a neu a kipan a sep theih zahzah hih bangin ah sem ding, na nu na pa zahtak in, hih bangin ah hih ci in ci-in ah thu hilh ding, pattah ding cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin i pattah siam leh ei a hampha hi ding hi hang. Hih Galati Lai Siangtho a lian 6 a neu 7na sungah na vawh bangin na at ding hi ci-in ah Topa Jesu i thuhilhnate i thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah i tate zong i pattah siam leh i tate mihoih hong suak ding hi cih zong nu le pate tungah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni nu le pa pawi i bawlna hangin ah ei khangnote in ah nu le pa a zahtak siam, nu le pate tung pan thupha a dawh siam le nu le pate i a lungkim nadinga, a lungnop nadinga a gel thei khangnote i hih zawh nangin hanciam ni. Nu le pa pawi pen tuni beka bawl loin nisim nisima a bawl zo khangnote i hih zawh nangin hanciam ni. Nu le pa tung pan thupha i ngahna hang tawh Pasian thupha a ngahte, a nuamsa innkuante i hih zawh nang hanciam ni. Tua bek tham loin nu le pa a semte in zong Misiangtho Joachim le Anna-te etteh in i tate tungah Pasian thu le la lammana a pattah thei, leitung nuntak zia dingte thuman thutak lammana a hilh thei nu le pate i hih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua ahih manin ah tuni nu le pa pawi i bawlna hangin nu le pate tungah a kisam thupha hi ta leh, tate tungah a kisam thupha hi ta leh, innkuan sungah a kisam thupha namkimte i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah hong pia ta hen ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ing. Nakpi tak lungdam hi. Topa Pasian in i vekpi-in ah thupha hong pia ta hen. Amen.